To nangli ajo apor na doi kalo, neli ta than nangkoklo. Ingdeng 67, Sixth Schedule on talk show. 70. 70. 70. Ingdeng pilo. Lasi, laso along ilitum along nangchetongdun do. Alangli ke ilitum along ta election agent ta nangdun do alangli ke. Alangli men neli nongve puthudetpo, alangli men ke Rajen Timung. Kardom. Lapen dothulang Chandra Singh Milik, alangli abangke senior citizen lo. Lapen ilitum along dothulang non kevangji MP election along kilik chepatidunji abangphu APHLC pen. Alangli men ke kadokave ta chinilo. Karbi akhei atum ke ilitum akhei along amek nangpaphrang abangphu lo, alangli men ke J I Kathar sir. Kardom. Lasi nongve alam ilitum chethan nangkokpo, pini isi meeting kedun alam nelitum arjulong papri papra, theklong ta theklonglo. Je ako ebar Modi sorkar pu laso alam anuttin nangho pen pini kedun atum ningjelo. Te Modi tong kethema Karbi akhei si kethelo. Laso abang ilitum anuttin ta matha nanghelang. Pini Karbi akhei kesung ke Modi ke non ta nangchinidundelang. Nangchinidun pusonte ningkan pho angbong si ilitum akesung nangpachundetji ponlo. Ako ebar Modi sorkar pu kopilo kepudam labangke. Laso Modi sorkar pu abangke Karbi atum ta chiningji. Haladak kedun atum pi pulo matha thekthedet. Je alanglitum Modi, Amit Shah, lapen Rajnath Singh alangtum manifesto along kepipon ke Karbi Anglong Article 244A pachunai pu abangke tokponpe. Jiman le Sarbananda Sonowal alangli le ningje sitame lake rat aphan isi kachongthui lapen kachobai. Alanglitum abangke misulia sorkar pusi majok tame chinilo. Sitame haladak kedun ariso ejang atum kopi aphansi kedun alanglitum. Citizenship Amendment Bill ke itum pachunji pu theklong pen kedunlo pulote alanglitum ta pini ke alanglitum ta adai che nangji haladak kedun atum ta pini. Pini haladak pini ami amei along kedun atum ke pini kethek serser atum ta dunlo. Kethek serser atum ta alanglitum ta dunlo. Sitame pini laso kedun along pen ta alanglitum non anta kechepharloji aphan abangke non anta ning matha thelang. Tamane ne khevir dia ta cho. Ne party abang thenangji. Ne jehep pleng nangji. Laphansi pini ta alanglitum jiman le alanglitum thekser pu tame monit ke alanglitum aphan thekser hok abang ave. Nelitum thekthe. Tame itum thekthe tame nelitum abangke rat aphan than nangkoklo. Kesung nai ke alanglitum sungji. Alanglitum asomar ta sungji. Kedamtang Kangthilangso alam ke komat ke phone nangkente. Karbi akhei pini non alangtum kesung ho alangtum hala than hai ma meeting lo. Pini Kangthilangso osomar keso asonthot ke pirthe atum aphan keber avelo. Laso aphuthak Modi lahai alam ningje hai mante. Sonowal ningje hai ma. Hemprek nangpi ke aphi alam lo. Netum ke chingvai ponlo pu labangke netum central government along palelo pu. Alo paklang hai ma alangli. Sonowal ke hai ba. Laso alam abang nangli puthot sir. Sonowal jongsi pini alangli keningje kang ke Article 244 atum hala central government pale pu laso proof rat aphan paklang hai ma. Pini Karbi Anglong kedo Team Karbi Anglong a council atum puthot sir. Team Karbi Anglong atum ke theklorlo alanglitum thangta haihe. Karbi Anglong aphan autonomous state alam ke alanglitum ningje haihe. La monit atum aphan kapachobeji aphansi Himanta Biswa Sarma alangliphan ponpo, inut banghini atum aphan ponpo, thangbak be halatum memorandum lone, sithi lone pidampo, komat aphan lone kipidam, pidam ta pidam lone pilone, arlo ketok ke ilitum chinidundedet po jok, pia kagos ketok lone, kalite blank paper atum pidam rong le ti lone, ilitum chinine. Seta itum kachini ke lapu helo, je Rajnath Singh, chuning chu 2014 aningkan chechaklo, je alanglitum BJP masi itum JACAS pen damlo, neli lapen Khorsing Teron lapen Bijoy Teron nelitum bangkethom Rajnath Singh aphan a-office along chetong damlo. Neli si karju, neli si pulo, "Sir, nangli autonomous state nelitum aphan pipo pu ke chaktang alam si vanglo." Alangli ke neli kipu loge loge alangli ke manghu hak. Kopi alam lo lake pusi neliphan nangkarju thu. Neli si ako kethan thu. Lapu tisar pu autonomous state pu he. Rajnath Singh. Rajnath Singh ma lo. Alangli ke chetini-etlo netum karju dam ahut ke. Bang chetini thu-etlo lake election aphan chot. Anke non ningkan pho aphi ako election aphan chot alam si ako nangpachobei thuji aphan si la Team Karbi Anglong atum. Lake kapachobei a-team pule he. Kapachobei a-team Karbi Anglong atum. Assamese pen pulo Misolia. Misolia team. Ta pule ya. Football ta tur tete pisi tur olo pu si pu laso abisar lapu ya. Chingkoi ke pisi, chingkoi plak pisi chingkoi ke pu pu. Pachobei be pisi pachobei det pisi pachobei be. Lasi bang itum hala mohong atum hang pulo. Bang omong asar lamthe seta neli ningje chul bele phot pot tenga ham ebar he bisibo pare puise asar lamthe do. Do. Seta Karbi Anglong ariso ejang non BJP lo do atum abangke tenga ebar bisibo na tenga mar tinibar koi bisibo pare pusi bang nang. Kalang. Hala sori jo ejang atum asong si bang nang. Kalang, kalang. Lake dak ke ebar kali, besi bar bisibo ho je. Bisibo pare. Bisibo pare. Karbi hokolor majok. Oh, Karbi hokolor. Anke seta la, lasi hala Jona Chumi ketok alam kaita neli ning dover la Jona Chumi Eastern Mirror along ketok. Lake phakleng, koposon si kenep nangji ma. Hala phakleng atum aphan ta batai batai pachobei me. Pachobei det hala abara singkim het aphi an ta halatum lutbom. Angkok si kiri thu, koposon si kelut poma. Hala apok ke dokok ke, hala phak atum si kipu le he, apok dokok ke, pu yo. Lasi lut nangkoklo, pu lasi ako lutbom, titi. Lasi ilitum chini, phakleng, ba hem kapangleng, kapangreng aphak seta ilitum nepji pulote, abara sing arlo si phak antuk det titi. Anke halatum ke kenep phak, joike lo. Kechoji aphan si matha chok ke mai. Kenep ke joike lo ke sa. Nep joi pe kek lo, ta ketum kek henlo. Un-an anke hala tum kek aphi ke, jong hele hala phak abang hang charbuk seta, kapithiji atum ke la pangin lo le detji ke. Lapu. Lasi non ta ilitum ta la apok dokok ke pu amat lutdunpo kere, pu ajekrong, ne bill pass pelang pu contract years longji mene pu amatsi lutdunbom pa aja. Amat non ke hala CAB nangpepass det amat ba Bangladeshi Bongo Sena, Bengali Hindu atum, 2 crores 50 lakhs. Crore hini lakh ra lakh phokep a Bongali atum aphan vanpo dak Karbi Anglong nangbihupo. Anke la non contract jersu cholongdunji mene pule ladak choklemdunbom atum, BJP along dunbom atum, halatum alongle athai anta ingnithippo. Anke ingnithip ta alanglitum aphan ke ingni ret ret tu ret ret seta hedi, alanglitum isi chak joi nangkokpo. Lasi alam lo sa, laso alam neli pudam nangkokpo. Oi. Pini BJP along abangke manifesto ke citizenship amendment abang abangke bang ningje dak. Oi. Amit Shah noi, Sonowal noi, bang ningje dak lo. Himanta abangke dak si kevanji pu alam si ningjelo. Seta pini BJP along kedo atum abang alangtum adim chepek hai ma. Adim chepek hai ma dak riso ejang atum. Bang pulo pen det ta phita alangtum kedun ke therak nangji alangtum ta. Oi. Asap ke therak do nangji. Oi. Kecharli thekse graduate keporhi pulote inut master degree, komane doctor, engineer atum dun puta, alangtum ta matha chet nangji. Kalang. Ketherak abang kedun nangji bonsa. Kalang, ako. Monit ke kethekse arpu atum ke ketherak dosa. Oi, neli ako. Jame therak do. Oi, hala 2 crores 50 lakhs vanthudet aphi ke state ta piji. Athe lake Bongali state pu ke lake. No. Bongali state pu. Ako Bongali atum ke chu ladak Assam University pen Sixth Schedule aputhak seminar kedo ahut ta Bongali expert atum ke, Bongali resource person atum ke alanglitum pulo Sixth Schedule ke varphit nangji pusi alanglitum kipu. Ketok pensi kipu lake. Chu ajir dingdelang chiklo jon pho bak aphrang lake. Lasonsi kipu alanglitum ke lasi. Lasi pulang. Pini a-meeting along, la-an a-pandal kethe, la-an agari kepangrum, ke konat tangka lo lake rat ta chini kadokave ta. Kedamtang alangtum penang corruption ta klemlo. Lahai tangka lakh lakh crore ke komat tangka lo non ke panahok ke. Karbi Anglong keduk kelak heme jangre atangka labang ke. Kadokave chini nangji lake. Mo kevangji an alangtum haidet te. Ho latum hasi alangtum lahai tangka ke. Akeram thonampo. Apreng lo. Ke keduk kelak aphan langhelang ma alangtum. Tovar ave pu point ke. Rat atum abang ke pini ke kesung nang ke alanglitum ajoine lo. Pini tovar ave, lang ave, me ave, school ahem kave, school ahem kangkir ke alangtum ta do adai. Ta pini ke lahai ke matha thepinlo, ne party the nangji, ne party reng nangji, pucholo. Lasi laso aputhak ta rat aphan pachini ning sal. Pachini nangji itum Karbi atum, ajahak atum, kadokave amat kali, ajahak atum ke party si kethe pusi pubom. Seta hala Bongali atum ke akhei si kethe, hala atum abang ke. Akhei si kethe. Akhei si kethe. Lasi aphrang ahut ke alanglitum akhei aphan oversight kelongji aphan alanglitum CPIML along dun-olo he. CPIML along dun-olo. Lapen hala chairman, a president atum ta CPIML chair, a president atum ta Bongali aisi bodi. Rubul Sharma lo. Rubul Sharma lapen komat ne Bhattacharjee pu bodi. Alanglitum non anta Bhattacharjee bomlang. Seta non hala CPIML la ASDC atum aphan ke alanglitum akam avedetlo. CPIML ke. Lasi hala CPIML along aphrang kedo atum an ke non ke BJP along dunthu-etlo. Athema BJP pu ke abinong ke Bongo Sena Party labang ke. La BJP, halatum Bongo Sena atum la Bongali atum abang chalak o-a. Amethang chepaklang dak de latum. Komatne amen pensi latum kaita klemver titi. Lasi Bongo Sena dokok seta, lapen ilitum Bongo Sena abirodhi ningjepiklo seta, halatum nangchedandunde Bongo Sena do ma ave ma. Ave pu nangpunde, do pu nangpunde. Athema do ba pukok, ave pule pukok seta alam ke chong klangbompo ke. La kapaklangkledetji aphansi alanglitum doklip titi lapu. Lasi isi alam le sir. ST Morcha pu alam nangli ningjedetpo. ST Morcha pulote inglong aso aphan pusi alangtum kamatha. ST Morcha pu alangtum chini ma kopi aphansi alangtum keseng ma. Karbi Anglong along kedo riso ejang ta matha nangji. Alangtum ST pu chipujot kechokche. Inglong aso pu chipujotche. Akam abang klem nanghelang. Akam avedet te pulote. Kali ma sir. Kipu ke kichi-irlo kami athekpo. Oh, ST Morcha pu. A Morcha pu ta Karbi alam ya a Morcha pu ta juta juno dak he. Kopine thulai nak nak he. Lason. Lalo. Juta juno dak lake. Seta latum ke chehangdunjo titi tingke ST Morcha pu. Tamne. Lasi anke Karbi Anglong Sixth Schedule arlo ke ST pu akam ta ave. Ave. Karbi pusi akam kedo dak ke. Lasi hala Sixth Schedule along ke Schedule Tribe pu dak tokte. Oh, isi alam. Schedule Tribe pu dak tokte. Dak ke Hill Tribe pusi ketok. Schedule pu alam ave dak ke. Athema under Sixth Schedule ke Schedule Tribe pu la akam kethe kali. Dak ke Hill Tribe ma kali ma labangsi alam kethe. Laso alam lo isi alam sir. Horen Sing Bey kehai aphan ili isi alam arju hadak riso ejang aphan parjutoi arju hai mai ma. BJP along pini ariso ejang atum Horen Sing Bey kehai aphan arju haihedet pi apotlo, alangli pi apotlo drafting committee a chairman lo. Karbi Anglong Autonomous Council alo keselam along alangli a chairman lo. Halaso riso ejang atum Karbi kalidet ma, pini alangliphan arju haihedet ke. Pi apotlo alangtum Karbi kali ma hala dak riso ejang atum. Laso abang alangtum matha nangji. Alangli ta Karbi pulote halaso ariso ejang ta arju hai nai. Pulo sar alangli klem haihedet ke pu alangtum arju hai ma. Alangtum hai pini ke ne sakuri nangpipo, alangtum neli party nangklemdunnoi. Ne tangka nangpipo, bill nangpipo pusi alangtum pini keduntoi. Neli labang jongdak hai neli ke. Neliphan nangpapu nang, neli hinu dak te nangtum nangpu tame. Neli kechokche along neli nangpudun tame. Alangtum aphan neli jongji. BJP along kedo youth atum aphan, Youth Morcha atum aphan neli puji. Karbi lapen inglong aso atum. Ahokpet jongsi alangtum khei chinghon duk pulote, hala drafting committee a chairman along alangliphan arju hai ma, Team Karbi Anglong aphan arju hai ma, laso abang alangtum matha hai ma, hai ma, pu hai ma, pini bang Bangali atum, atumi dekhalang Citizenship Amendment Bill alam pachun nangji. Rahul Gandhi si kedamtang a-session along ta alangtum si nangkham khedun pu abang ningje dak hai. Pulo tangte Karbi atum pi apotlo ningje dak haidet. Dak hai. Sixth Schedule pachun hai pi apotlo ningje dak haidet ke. Yeah. BJP along atum ningje dak hai ni. Oh, hala CAB ke alon ta pass pelang. Seta halatum ke ningje thu hai, Bongali atum ke. Oh, ta pass. Isi lo abang ke pass tangte yo ni ko la kitab ta thethu so li. La ta cheningje hai he. Ako la ta lang ti sir. Court pen order ta vanpitanglo. Oi. Kali ma sir. Kalang. Court pen order vanpitang, BJP along klem haihedet ke. BJP along kedo youth atum matha tha to. Nangtum jongsi ahokpet graduate keporhi atum, Master degree puri atum nangtum kematha thek pute nangtum ta matha thekji. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Nangli le kevir ta neli ta kevir. Pini party alam dak nangle. Oi, lapen party alam nangle, khelam si vangji. Bang ke khe si kethelang. Nangtum laso abang nangtum mathai ma. Nangtum jong de hokpet pute nangtum BJP along do atum ta ningje dak hai ni. Ne khe si kethelang ko bang nangtum ta ningje dak hai ni. Dak hai ni. Labang ke. Alanglitum ningje ipo ap ningje e. Hai ke. Kaningje ap e. Lo kethe ke ale dolang ma. Ap e. Alangtum lo charli damlo. Ma kecho bu pen nang pass ma laso ma. Laso nangkok lo. Nangkok lo, laso. Kalang. Latum ke. Laso, laso, kachonghu kan si ke ma. Kachonghu pen ako akhei kachinghon the atum. Latum ke. Neli kachini akhei kachinghon the atum apot. Akhei pulote apunu apesar, apiso asomar atum an akhei angbong si dolo. Latum ante pu-an, amethang personal ale kiri pu-an kangtanglo, apiso le bang aphan bang ponpidet seta alanglitum ke chelangdun phrong ibot. Lapen non thakthak si, komatne asaidu pupo, Bongali atum akorpi ponpidetpo, anke asaidu aparte hala Bongali asaidu abang plang muna. Lapuson ta do. Regional pu alam ta pini nanglerok lo. Regional pu komatsi pudam ma, alanglitum si Karbi Anglong ke 15 years nangcharlilo. Jayanta Rongpi akehai, Holiram Terang akhai, HSDC atum alangli pini jongdetpo. Alanglitum ipo election an ke phere ma kethurun det, thurun noi. Alanglitum thurun ni pupe ke. Ipo alangtum pini ke National Party aphan Citizenship Amendment Bill aputhak si alanglitum ke, ilitum ke support dunpo. Tek, komat neli ke matha ke, neli birudhe ta ningje pusi pu, hala, CPIML atum, non ke ML pu ta chipu ingtung ke HSDC. HSDC pusi. Regional Party. Hala, Bongali atum katpi ruk aphi ke CPIML pu ta chipu hai hedet lo. Oh. Anke aphrang ke CPIML kedo ahut Bongali atum latum along kedo ahut ke Congress inopik pu pulo he. Amat CPIML along pen Bongali atum katruk ke latum Congress along si dunthu, si dunthu rong, lapu yo. Akam abang ke. Athema latum amethang a-brain pen le, amethang amogos pen le solai kali latum. Bongali amogos pen si solai chok. Solai latum ningje sar pini. Sixth Schedule ke kedotang lapu. Lasi alangtum Sixth Schedule kedotang lapu neli ta chini. Te Sixth Schedule jongsi implement det te kopi pulo ke chesa atum thurlonglok, vote joklonglok pi pulo. Sixth Schedule jongsi ahokpet implement etlo. Sixth Schedule kedotang lo pute ke chesa atum pi pulo vote thurlonglok. Pi apotsi alangtum sakori longlok ladak. Sixth Schedule along. Hills tribe atum si pini dak kelong nangji. Pi pulote latum aphan longledet ke. Pi pulo ke chesa atum pulote. Laso Sixth Schedule ka-implement me ajoksi pini ke. Ke chesa atum si itum an mata nangchidunlo. Lala. Lapen ke Sixth Schedule ke constitution. Ante constitution athak ke state government kepass a-law ke ardon un-e. Anke non ke SIU. SIU ke lake Assam government si kepass chot ana. Ante la, SIU si Sixth Schedule athak ardon thuchon. Anke la pardon thuchon ta ilitum a-MLA atum lapen itum a-CEM, EM atum anta, MP atum anta thangta chopudun haihe. Sixth Schedule athema alanglitum Sixth Schedule ajakong ta cheharjak haihe pen cheharjakji ta chinine lapu yo. Lahelo alanglitum. Sixth Schedule si. Kipu ke, kalang. Anke ki alap kecho ke, ale kecho ke Sixth Schedule pen lok si ale cholo. Ahem, hem rokrak ta lapen si chikim ilo angdeng angdeng ahem ta. Ador keso keso agari ta lapen si chenam ilo anta. Kabahaduri i hala gari along, red light, ke-er a-light, logai pope pu kaselam lam ta la Sixth Schedule pen lo. Seta Sixth Schedule pangtang nangji pu ke, ithe ta ningje haihe alanglitum. Non apor ke. Lalu te ani sela so a-Bangli alangli, keningje alang BJP along kopine dolo he. Haladak kedo along keningje pen jongsi alanglitum lamthe sita ningjedun hai, ningje ri pu-an pudun haihe. Kham khedun haihe pulote hala lakh, pulo, kuti hini ra lakh phokep amonit vande ra pikelang atum. Ningjedun atovar do hilang. Oh, oh. Avelo ke? Avelo lake. Ako la, India government abang ke Congress ta Central Congress atum abang CAB nangne pu ningje, aboi do-o pen ningjeje. Chuta, jesu chington hik, chington hik, chuta la Rahul Gandhi anta, non aphi si, kaningjedun chot. Pen non election ahut ta, dak Karbi Anglong kedo a-Congress atum ke state aningjeje la CAB abirudhe. Lapen, CAB abirudhe ningjeje, lapen ke la, Sixth Schedule kapangduk abirudhe asap ta ningjeje. Athema ladak Congress amonit atum amatsi la Sixth Schedule kapangduk akam ta keklem. Laso alam la ta. Chidambaram ke jo, a minister Chidambaram ke. La Chidambaram ke Congress minister ke. 2011 aningkan si la kasuhi. Lapen Sixth Schedule a power phalanghodet la labangso ahut. Laso alam anke, ta. Anke Sixth Schedule a power phalanghodet a Congress alongsi non CPIML kachekrong ba HSDC pu kachepu atum ta non halatum alongsi kedunthu. Tar mane latum Sixth Schedule la non HSDC atum ta Sixth Schedule kapangdukji asi aning kehang. Amethang ali aphan chot. Lasi one point ako to sulang sa. Pini BJP along kedo leaders atum chenglo, rong aphan kebai dam ke latum abangke itum development van nang pusi alangtum kebai dam. Seta la kali. Alanglitum ke pini rat aphan pangrumlo, je ne nangtum akhei aphan itum ke nangchojorpo pu ateng lo. Citizenship Amendment Bill kechekroi atum pu ateng, halatum Karbi akhei aphan kechojor ateng lo. Kalima kalang masa. Kalang. Kechojorlo. Laso alam ke. Kechojorlo. Alangtum ke aphar do kechojor ateng lo pini ke. Tane Citizenship Amendment kechono pulote, bang edak vangpo. Kevang ke Karbi Anglong Dima Hasao. Konane hala Kokrajhar tho, konane Nagaon ke bidamde. Bidamde. Dak Karbi Anglong pen Dima Hasao. Lasi HSDC atum aphan neli pu ingtung lang. Alanglitum ke kechipu regional. Lapen Sixth Schedule ke bi-ong. Te kopi apot alangtum ningje hedet ke, alangtum ta regional kali, alangtum ta pini national identity. Keche aso aphan amen ingthan nangji. Keche aso aphan voter list ingthan nangji, alangtum apot rat angno ningje hedet ke. Lake political issue kali, lake khei issue. Nangtum ta chini nangji lake. Nangtum ta jimar chobai ta rat ke non ke nangkroikre nangtum aphan ta. Lapen lahelo lake rat atum jongsi se ha kroikre. No. Lake Congress atum ba CPIML atum le jongsi le pajirpo thura hedi. Latum alek cheber chipi thura, kan thura seta latum along ke jok ta nong edundelo. Athema jok ta chinilo latum. Latum ke, latum he, lala tu regional pu chipu. Ke konatsi out dolang. Pini akam keklem ke Congress aphansi akam keklempi. Pulote rat aphan chepaklang dak o. Pini pen tu Congress lo HSDC pavedam mai puno. People of Congress aphansi support nangjilang. Alangtum jongsi ahokpet Karbi akhei aphan keklem hai pulote pulo. Keche aso aphan amen ingthan nangji pu rat angno pulo ningje hai det. Ya, ya. Longle patta ingthan nang pu alang rat aphan pulo ningje hai det. Ako sakori ta tribal atum aphan pi-et nangji pu pi-et pon ningje hai det. Kopi pulo keningje hai ke. Hala master atum aphan, hala keche aso atum aphan appoint varet, amat halatum ke school ta dunde, aben school ta kam klem klem, amat school ta ingkir-et. Apot laso atum aphan an than-et ra, tribal atum aphansi non pi-et nangji pu pon ningje hai det. Te people pini riso ejang tu people ha Bangalore dam nangkok ke. Komatlo kechokche ke. Laso abang latum chini nangji. Pini Karbi Anglong riso ejang ta matha pamene non apor. I mean, Bangalore kedam pu pini ne amat chuhet ta inut abang thidam lotlo. Thi al. Ani kethilot chot ta kali. Alangli kethilot pen apotsi, alangli kerai rap abang, arloso ta chekok thathu boplo. Ta atipi ta chevang. Ai, komat atum kechokche apotlo. Atipi ta chevang longle bisa. Atipi ta chevang longle. Lapen son nak sakti aphrang ta thi-olo. La-ante la kechokche ke labangso BJP atum. Lapen non BJP along kedun. Lapen labangso accord kachetongdun, a Congress. Kachetongdun a Congress atum. Lapen non ke CPIML atum ta latum ta laso aduk ke, laso adai chinghor dundunlo alangli. Kalang lili atum alangtum neli arju ingtung isi alangtum arju ingtung. Je kedamtang MP Biren Singh Engti ke ningkan 15 amek jangnelo. Ako latum aphansi pini ke, netum ke latum aphansi support dun pote. Alangtum ningkan 15 ta la alangsi vote kepilo. Angthek ke pini theklonglo ke. Kalang. Kepahai alangtum si pahailo. Kalang. Kechekrong si netum ke HSDC puchotlo. Pen nelitum HSDC ke neli ta HSDC along kedodun un ahut ta. Alanglitum anta Biren Singh Engti akehai ke mek jangchot pu ningje pikpik. Anke non alangli ke hala apar ta sarthu muchotlo. Non ke alangli ke hala apar sarthu muchotlo. Amek jang muchotpo. La-anta non ke ako laphan le pehai thu nang pusi ako kaningje dunthu. Lake alang alang kopine, ningje ti. Kopine a family aphan, kopine ale kedo aphan chot ma. Lake arju meme alamlo lake. Lasi hala HSDC lo ariso ejang atum kopi tong kamatha ne neli alangtum anta arju kangtung. Keche aso aphan amen than-et tong ke mema, mate kecheso aphan dorapet dong keme halatum aso riso ejang mane li arju ingtung. Oh. Kopilo kematha ke alangtum, kopilo kethek kechetheklong ke. Kopilo kepalu ke alanglitum aphan. Jakong dokok pu jongsi jakong oi pu kethan ke lake. Alanglitum ta isi rat aphan kepamanghu abidi klem nangne. Non apor ahut ke, non khei sungpik. Alangtum ke khei sungpik pu pubom, keklem ke national identity. National aphan chipu-omdedet ta un-e alangtum abang pini ke cheklang daklo. Kipu ke netum ke ASDC, netum ke regional party pu. Lasi regional party identity, komatsi regional party identity la Bangal atum chichini pame nangji la. Komat aphansi regional pulo. Regional pu a-meaning ke nanglisi chini. Ilitum ne regional pulote ilitum la Sixth Schedule arlo alam lo ilitum aphan ke. Along kaprek ke, ini ke regional pu pukok ta Assam adang isi aphan ta AGP ke regional pusi pulo. Seta hala abang halaso regional abang la kaprek lo. Ilitum ke Sixth Schedule dokok ke. Sixth Schedule dokok pulote lake, one isi pen langdamlote Assam state apar sose ke. Assam state ke amethang a-constitution hoidet ke. Ave. Itum Sixth Schedule ke amethang constitution dokok ke. La apot la Sixth Schedule, regional pulote la Sixth Schedule area arlo aphansi ilitum ke regional pu nangpo. Lapen ilitum theklonglo je lapu-an ajir keding, Congress lapen BJP atumsi Karbi Anglong ta lapen NC Hills ta charibomlo. Seta pini arjudam longlo, Borlangpher bethi ta, lapen ke, Umrongso bethi ta, Karbi atum nangthandunlo, alanglitum aphan longle apatta non anta pe-en longle hadak, pipedet khangjang. Lapen abatai, batai, abatai, batai pusi pini nang complain dun nelitum meeting along. Kalang. Ante kopi apotlo lake, kopi apotsi kaphere, la kopi apotsi la Dimasa atum pen chingki ra pajirpo peme thekthedet. Kopi apotsi Dimasa pen Karbi kapachelang selet akarbar non anta papedobom laso kachelang un-e alam. Komat lo? Abinong Dimasa atum mata kesung binong halatum ta. Karbi atum ta kesung binong. Ante kesung binong atum ke chelangpet thek nangji ke ante. Ilitum ke ning isipet nangpo. Ning isipet nangpo. Ante non ke Karbi atum aphan hadak asap ta longle apatta pipe. Ilitum a-MP thangta klemdun thekthe. Ilitum a-MLA atum ta thangta klemdun thekthe labangso. Pini aning kethi hala Karbi atum. Te laso aputhak kesung alangtum non ta chinilang. Chinine. Chininelang latum abangke. Lasi alangtum abangke chininelo. Alangtum kachini ke hala Hindu Bangladeshi hai. Halatum asi chini chot alangtum ke, pini ke. Pini ke 2 crore 50 lakhs a-Hindu Bangladeshi si chini chot. Halatum akesung si chini chot. Karbi Anglong akhei akesung ke non ta chinine. মই সেইকাৰণে ক'ব খোজো, আমাৰ অসমীয়া সকলৰ, অসমীয়া বন্ধুসকলৰ কাৰণে যে এই CAB আমি পাছ কৰিব নিদিওঁ, আমি যদি ইলেক্টেড হওঁ, মই যদি ইলেক্টেড হওঁ, আৰু মই সকলো লগত কথা পাতিম আৰু মই বন্ধুত্ব কৰি পেলাই এইটো ফাইট কৰিম। আৰু এই CAB বিৰুদ্ধে, যদি কংগ্ৰেছে, অসমৰ কংগ্ৰেছে CAB বিৰুদ্ধে কৈছে, কিন্তু আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত কংগ্ৰেছসকলে CAB বিৰুদ্ধে নকয়। কিহৰ কাৰণে এইটো? আজিলৈকে মাত মাতা নাই। তেওঁলোকৰ ভোট নাপাব বুলি কৈছে। এইটো অকল ভোট পাবলৈ কাৰণে। আকৌ যদি ভোট পাই পেলাই যদি তেওঁলোকক যদি আকৌ থাকিবলৈ দিয়ে, তেতিয়াহ'লে অহা বছৰ, অহা বাৰটো আকৌ তেওঁলোকেহে বেছি ওলাই আহিব, ইয়াত থাকিব। এইটো আমাৰ কেনেকে হ'ব? এইটো কেনেকে জীয়াই থাকিম? সেইকাৰণে এইটো সকলো কংগ্ৰেছ, কাৰ্বি আংলং আৰু NC hills বাহিৰত থকা কংগ্ৰেছ সকলো এইটো কথাটো চোৱা উচিত। হয়। হয়, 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 হয়। Lasi neli laso alam puthudetpo, CAB alam abangke ilitum aphanta phere memelo. Lasi laso non kedamtang student organization atum ta isi kachiningri kangtung. Alanglitum ta pini ke theksersi nangklemlo, melo alangtum aphan choro, choro ri un-e. Alanglitum ta pini bang oppose lo, choro lo. Lasi kevangji arni ke BJP aphan vote kepapi lapen Congress aphan vote kepapi pedet si alangtum aphanta bor-i nangji. National Party ke identity ke anuttin ta chini. Je inglong aso khei aso aphan. Citizenship Amendment Bill ke Congress nangpachunji lake. Lake BJP pu alam vangve, Congress pu alam vangve, latum National Party ke bangke arlo ke aning isivet. Kedamtang jitu Rajya Sabha ahut abangke Susmita Deb ke Congress lo. Seta pini ke akhei ajoine. Hala Purkayastha ke Congress, people atum citizenship amendment oppose dun haidet kente. Bang ke akhei chinghon. Bang ke akhei chinghon thek pulo tangte Karbi Anglong akedo Congress pen a BJP atum people akhei chinghon thek ke. Alang. Laso abang atum halaso ri Mamata Banerjee Congress nohoi aru BJP-o nohoi. Lata Mamata Banerjee ta Congress ta kali, BJP ta kali. Alangli ke Trinamool Congress. Seta TMC. BJP kali, BJP aphan langseletpik. Seta BJP kipu asonsi alangli ta pudunde. Je CAB ke pepass nangji pusi pudunde. Alangli ta. Lason thakthak si Susmita Deb ta lo. Susmita Deb keningje lo. Amethang akhei aphan si kechelang. Karbi atum akhei aphan chelang nangji. Laso abang si itum chiningrilo. Laso riso ajat BJP along do ta laso abang along ta matha chikirla nangpo. Chikirla nangpo mane chi-o-et nangpo bang. Oh, lalo hong lo. BJP along pen chi-o-et si patherak meme set aning. Pini ke chisung apor lo. Jongsi khei mane mati mathai pulote. Non ke, khei matha dam ni. Non ke hala Bongali atum heihui ke la Karbi atum, Karbi lapen ajahak tribal atum hala BJP along kedun ke halatum ke kangnek choilok lo. Lapu jo chetherak dunde, alanglitum therak thu, therak thekthedet kopi apotlo ne. Tamne ale longlok pol. Putare pute lahai than nangkok lo. Eta ahok lo. BJP pen ingrei ke ingrei bomlo he. Seta netum ning kehang ke ingrei lap khangjang nai. Tame BJP along ba che-odun-et nai. Che-odun-et nai. Pupe te lake itum akhei si kevirpo ke ante. Lake party jongjong alam kalidet ke lake. Party alam kali, khei alam si vang non ke. Yes. Non election ke lake khei alam si vang. Non abinong laso election ke ihi anatthu ke inglong aso an, lapen ihi anatthu ke Bongali Hindu atum an. La Bongali Hindu lapen inglong aso atum angbong aron pinak. Aron kachedang pinak lake. Lasi komatsi ai mala soron ma. Anke halabangso aron ilitum ahotur alongsi, ilitum a-Karbi ajahak atum hadaksi kedun thu, kerap dun thu. Ilitum abirudhe si nangchedan dun thu. Karbi abirudhe si kachedan. Talang tum ta Karbi hiya. Karbi hiya na. Alanglitum arje si Karbi chotlo bon, aning arlo an ke Bongali cheplang dun laplo. Lalo. Lasi paklem hai de lo tisa. Alangtum kematha abang ta kopi ke phere tong done, labang alangtum si chinilo. Ala. Ale aphan tong alangtum ke mathalo ne. Ba kopi tong amat halitum chinidundedetlo. Tame alangtum jongsi ahokpet khei chinghon pute nangchon mi kino. Nangchon thak no. Kalang. Ahoklo. Ilitum abang ke neli along Bongali kitab adukan along neli kitab. Labangso kitab lo ho, Georgima pu neli pudamlo. Amat dak Diphu angbong. A Bongali adukan nangkethakdunlo pu helo. Karbi alam pen ketok akitab ke netum Georgi pusi nangthakdun. Laso alam tisa ho. Karbi kitab Georgi pu kakhei alam lo. Non Langpi Dihangji along alam. Je Assam Gramin Vikas pu nangbikok dekot hala BJP along kedo riso ejang ke non ato oppose haihe. Non protest lang. Protest hai ma alanglitum. Tame ne itum identity ke. Haladak kedo atum ta komane along ke kopine ke CS along kopane kacherapdun atum ta do, jutang chinghonpik, lammet chinghonpik atum ta do. Pini ke halaso identity nangbochok along ke people monit atum nangta puhai vangvedet ke. People oppose haihedet ke. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Kevirji kelongverji. Labang nanglitum ta nangli chibitu. Labang ako, acha. Alam ke, lasi laso alam ke ilitum thanta. Kalang lo. Lapen hala Horen Sing Bey kehai, alangli ke Bongo Sena apa, a candidate he. Lathu ke BJP a leader atum masi ilitum aphan nangthanlo. Pu nangnelo, BJP a leader, Terang asangho, lapen ke Ronghang asangho, lapen Phangcho asangho atum aphan nangthanlo. Alangli ke Bongo Sena a candidate, BJP a candidate kali, alangli ke. Anke, alangli si nephan nangputhu putang. Ye neli JACAS ta nesi kapiphu putang. JACAS kapiphu ke ne neli hala Bijoy Teron chief convener aphan resign non pu neli kepu kali. Neliphan si alanglitum meeting nangpidun longledet. Meeting neli meeting anta dun longle, JACAS a meeting. Ante neli hadak kedodun akam ta avedetlo ke. Neli lam ta arjujedet ke. Arjujedet. Lapusi neli resign lo, lathu ke ahok alam lo. Anke non neli tong kapiphuk ma, neli tong la JACAS kapiphuk ma pima ke non Alangli karju nangji ke neliphan le nang arju nangji kali. Alangli Khorsing Teron kehai aphan arju tame le yo. Nang hala, than alangli besa ho la nang ke BJP an thuro alangli besa ho tame hala alangli khasi parju nangkokpo. Alangli arju tame, oi. Khorsing Teron aphan la, Horen Sing Bey kehai arju tame le Khorsing Teron aphan. Ahok lo. Nang pepethan na. Lasi kachiningri lo. Lasi atok ano. Kele damde riso ejang aphan ta nelitum pini dak. Laso atok so ba ako dolo lang o. Ako puthu pu. 24 plus organization atum aphan ta nesi piphuk pu di. Piphuk pedet ke. Non anta 24 plus organization dolang. Do. Lapen neta advisor bomlang. Lapen non election ahut 24 plus organization atum nelitum aphan nangrapdun pik hangyang ma klempik lo ke alanglitum. Lapu lake ke nelitum kapiphuk alam kalidetlo, alanglitum ajakong thedum lang. Ajakong thelo thepiklo, alangtum si klem piperet ke. Pulote halal. Thepiklo. Court pen order nangpi-et. Or kam ta pa success etlo. Keklem nangji alangtum 24 plus keklem nangji kali. Pulo alangtum klem nangji. Anke laso Bey, o Horen Sing Bey ke lake jong he seta alangli ke mo MP ba minister le nangcheplang thutu det seta alangli ke un-elo. Alanglitum la MoS along 2.5 paragraph alongsi tokdetlo ke jo. La responsibility of conducting elections of KAAC will be entrusted to the State Election Commission of Assam putangdetlo ke ante. Assam aphansi chipi tekangdetlo ke laso alo ke anke kopusi alangli le keselam longji lang. Anke ako lapu ta, laso alam ako pu ta ako dothu. Alangliphan ke paselam longlelo lake theklorlo. Ladak, paragraph 4.3 along pulo, criminal cases registered against members of UPDS or for heinous crime shall be reviewed case by case. Alanglitum la monit atum aphan kapithi tot pine kaheno akam keklem apot a-case ke kaita doverpo puke ta ke pu jo. Peklang thubomji pu, review thubomji puke. Withdraw ji pu dak pupe. Pijutkok pupe. Anke alanglitum ke a-case la UPDS kedo-an atum ke, lapen jasemet a-leader atum ke, ari chekokreilo ke latum ke, angho ta chekokreilo ke la, paragraph 4.3 pen. Isi alam ning puri long, tu ya social media along theklong. Je netum ke la election judet te netum ke laso akam klempo, lo akam klempo pu. Lake rat aphan kepamanghu akam. Pi apotlo laso ningkan chiklo jon throk pang latum klem ai hedet ke. Oh, election ke, election ave ako klemno ma. Oh. Election klem tangdet si klem. Ante la chiklo jon throk angbong klem un puta lata, Autonomous Council atum si kipu, netum chiklo jon throk angbong klem un pu alanglitum si chipudun. Ba chiklo jon thom si kipu ke. Aphrang kecheng ako ke chiklo jon thom pu. Oh. High Court atum kipu ke chiklo jon thom angbong klem nangji pu. Alanglitum pulo o lake un-e pu lasi homoi pilo, apor pilo nangtum chingvai non ante pu. Lasi council atum chingvai-et si, court along pidam chiklo jon throk ke nangji pu. Lasi chiklo jon throk apor pilo. Anke non ke un-e pu. Nasi ke unji lang. Horen Sing Bey a-chairman masi ari chikok het tangdet le pusi ke unji lang mati. Kalang. Angho ta chikok het tangdet le. Kalang. Accha, laso aphrang maya ta dingin maya ta tisar itum lasi aphong aphong lo choningri dam ta. Lasi alangtum klem hai helo, ako klem na klem kilo alangtum klem dek. Klem klem. Ahokpet ke kecheng hote la chiklo jon throk angbong si patang dek. Lasi latum klem un-elo chini lor si. La election kehai atum, seta election kehai atum si klem nangji pu chini lor si. Ilitum election la Assam All Party Hill Leaders Conference ilitum form nangkoklo, lapen election ta contest dun nangkoklo. Alangtum kechokche jok. Alanglitum keklem thekche apotlo, kechokche apotlo, keklem haihe apotlo, kechokche apotlo. Lasi ilitum alanglitum hang nangpulang bisa. Oi. Election chonrok lapu. Oh. Te kechonrok kehai tang tu pulo klem haidet ke. Oi. Klem haidet. Klem nangji pulo alangtum si. Oi. Netum hale nangtum le court pen keklem oi pulo itum aphan ke nangpu kali. Kali. Alanglitum aphansi court ke kipu je nanglitum le klem moi pusi abangke alangtum aphan order kipilo ke. Hadak ke Karbi Anglong Autonomous Council. Nangtum le chiklo jon throk angbong klem moi pusi abang order nangpi. Pi nangliphan order nangpipe ke. Ma nangpi masa. Kalang. Nangpi ma? Nangpipe nephan ke. Ilitum aphan nangpipe, athema ili ke elected kali ke, election pen haihedet lang. Lalo. Ang election haihe tik ke nephan nangpupedetpo, High Court ke. Nangli government klem nang non pu ke. Lo ke aron kali ke. Lahelo High Court itum aphan nangkepipulo, na, responsibility klem non pu ekipu longji aphan, eketoi longji aphan si ilitum election nangchedandunlo. Alangtum eklem tem pulo. Haidetlo te ilitum aphan High Court nangpu longpo, nangtoi longpo, nangtum klem non pu, ai ke itum ante Kachehok nangpupe ako pensi itum keklem kechengji lapu ke. Lasi High Court nangpuji aphan itum kechonghong helo. Lasi apor do-iklo. Lasi kachiningri abang ke lahelo, la kejutsi ne kachiningri kangji. Atok ano kelele dokok tahai. Ilitum a-candidate nanglitum along vang-un-edet tahai. Ba lam nangpale-un-edet tahai, lasi nanglitum jongsi akhei kachinghon, ba longri kachinghon, jongsi nanglitum ning kangsam pen jongsi do pote, Latros Arjan along nangtum keberji aphan le nanglitum bor-inoi, jongsi nanglitum asomar, nangli somar aphan jongsi kachinghon pulote kevangji tarik 19 arni ke nanglitum Latros Arjan along le. 18. Oh, 18. 18 arni nanglitum Tros Arjan along keberji aphan le nanglitum le bor-inoi. Long Tros Arjan lo lapen sar amethang RJ. RJ. Ne methang RJ doji. RJ doji. RJ doji. RJ doji di. Hala along keberji aphan nanglitum bor-i nangji. Nelitum kelele adim dopik. Tapi nanglitum nangli ning oiri. Nelitum vangvedet apot, pu abang ke nanglitum ta mathari. Nelitum ta apor nangkok. Chiklo jonni pen angbong si nelitum pini party amahang kepathek. Song amahang kepathek ke, laso ajoine lo, nangtum lo nangkelele dokok tahai. Ta solangdo Karbi arat, lapen NC arat tame, kachiningri le thotlo, lasi nanglitum laso aputhak abang ke sar vangvedet le, candidate vangvedet le, pu abang ke nanglitum nangli ning chepabiri. Nanglitum jongsi ahokpet ning kachethe do pute nangtum vote pinoi, ning kangsam do pute vote pinoi. Ilitum akhei kepaklar damji, kethang damji, kedamji aphan le ilitum bor-i nang. Lasi nongve abang ke. Ako sun dolang. Aphrang pen neliphan nang-ingnek dun choichoi lo he. Neli hihi damlote, ja ho Mister Sixth Schedule pusi pupu he. Lapu non ke hala neli, hala voter ketheng along ta neli arjan dokok ke. La Mister Sixth Schedule arjan along le thengnon jo. Oh. Lahelo alam ke. Lasi, nelitum nongve ke la-ansi, apor ta do-iklo. Lasi, laso abang ke nangtum anuttin aphan chethan tame. Nangli jirpo pen, ako hala nangli jirpo aphan pachethan si nangtum bor-i nangji. Inut pen jongsi bangkep thanlo pote, bangkep amonit pen ke bang 100 amonit nangklangpo. Laso le nangtum klem non apor. Laso le nangtum klem nangpo. Lasi isi kachiningri dolang, student organization atum aphan le chiningri kangtung. Ilitum a Sixth Schedule pangtangdet aphi le itum autonomous state tang nang. Itum a Sixth Schedule jongsi non ke itum ingdukpiklang. Ilitum apai bari ingdukpiklang. Laso apai bari pathiri aphan ilitum bor-i nang. Lalu itum autonomous state itum hang rapet nang. Chesong rapet nang. Ning isi pen. Karbi pute Karbi pu chipu pen. Inglong aso pu Inglong aso pu chipu pen le. Itum chesong rapet nang. Kevangji arni ke nangtum ta. Komane a political party atum si mame tangka pen kebai theklok pote nanglitum ta kenet dunji aphan nanglitum ta bor-i dun nangji. Tangka pen kebai aphan nanglitum aphan abang ke ington nangji. Karbi Anglong pini MP election thuro pote adon adon tangka kethang dam aphan ke nanglitum ta sorry abang ke nanglitum ta khamkhe dun nangji. Laso ahut epak ajoine ke jakong thepik. Laphan minister epamanji ajakong ta do, keparemji ajakong ta do. Lasi vote kepachojor longledetji aphan ke nangtum ta bor-i dun nangji. Nangtum ta arpu do, nangtum isi organization pulote nangtum student organization atum aphan ta neli chiningri. Lasi laso aphan ke nangtum bor-i nangji. Nelitum kechokche kelele dokok tahai. Lasi nelitum aphan ta nangdiya, nangdiya ponoi. Nangjongdun hai nangpo nangtum, nangtum chokchelang pu nangtum jong hai nangji. Komane kechokche aphan nangtum jongdun hai nangji. Lahenlo ilitum neli nangchiningri abang ke, neli kechokche kelele dokok tahai, lasi laso along abang neli nangtum aphan diyapo pusi neli chiningrilo. Lasi nongve talk show ke la-an than pensi, ilitum alangli Teron Sang ilitum along an apor nangchipidun, alangli ta senior citizen lo. Ilitum akhei kachinghon ajoksi. Alangliphan ta la-an apor chipi ta chorolo. Lapen alangli Timung Sangho aphan ta neli la-an apor nangchipidun thek apot ta, nelitum la along, laso talk show along tong thek apot ta alangliphan ta chorolo. Lapen ilitum a candidate aphan tame la-an rat aphan lam kethan thek, Karbi akhei aphan amek kepapkrang kang thek apot ke neli, Karbi akhei ta ilitum aphan la-an kethek tor apot thek apot ta neli, kinta laso talk show along tor apot ta chorolo. Lasi laso ingdeng abang ke nongve si kangton-iklo, kardom. Kardom.